Hai le, leitung bup tuam a om Topa Jesu nihveina hong kum kik ding a ngak, lawp taka a ngak Zomi Seventh Day Adventist u le nau a kuamah ciat, tuni in ah Pasian tawh kizopna ah khantohna cih thulu tawh i sinsin a thulu ke sawmna ahi, mawhna pan kisik kikna le mawhmaisakna cih thulu tawh tuni a sin ding i hi a. I kam ngah dingin ah Johan masa a lian 1 a neu 9 ahi hi. Johan masa a lian 1 a neu 9. Ahi zongin Pasian kiangah i mawhnate va pulak lehang, amah citakin thuman ahih manin i mawhnate hong maisakin i hoih lohnate khempeuh hong siangsak ding hi, ci hi. Tuni-a i sin i thulu ngiat, tuni in ah hih live, Sabbath School live hong ngak u le nau a kuamah ciat tungah mawhmaisakna thupha, sianthosakna thupha mimal kim tungah Topa in hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hang. Tuni in ah gupkhiatna i ngah nadingin a kisam mahmah, Topa lam panin ah Pasian in a kisam a sak mahmah khat om a, tua pen bang hiam cih leh ama lam panin ah i mawhnate hong maisak theih nading hi. Amah in i mawhnate hong maisak theih loh, hong maisak thei lo hi leh ei ama kiang tung thei lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh amah le i kikal ah hong khaktan pen mawhna hi. Tua hi in aman mawhmaina hong pian hong hepkhiatsak tak ciangin amah tawh relationship i kizom kik thei hi. Tua hi in aman i mawhnate hong maisak theih nadingin a kisam khat om a, tua pen bang hiam cih leh ei mihingte lam panin mawh kisikna ahi hi. Mawh kisikna om loin Topa in hong maisak thei tuan lo hi, hong maisak nop mahmah hang. Tua ahih manin mawhmaisakna i ngah theih nadingin mawh kisikna kisam a, mawh kisikna i ngah theih nadingin Topa in a hoihna, a itna tawh, ama dikna tawh, ama lam pan lah theih ding teng hong lak hi. Itna hong lak ei, a hoihna hong lak ei, a dih, a hehpihna hong lak ei. A tawpna a lah theih pen, itna a lah theih pen Topa Jesu sihna tawh itna hong lak hi. Tua ahih manin ah Step to Christ sungah kamsangnu in nisimin ah Lai Siangtho simin Pasian hoihnate ngaihsun inla, Jesu nuntaknate ngaihsun inla, a siangtho nuntakna kalsuan ziate ngaihsun lecin tuate in mawh kisikna lungsim hong guan hi, ci-in ah Step to Christ sungah na gen hi. Tua ahih manin tuni-in i sin ding i thulu pen mawh kisikna le mawhmaisakna ahi hi. Mawh kisikna le mawhmaisakna tuate gel a kigawmkhop tak ciangin Pasian le mimal kikalah kizop kikna le pumkhat suak kik theihna hong om ahih zia hih lai-ah hong pulak hi. In tuni-in i sin dingin ah gentehna in ah i lesson in hong zat kuate hiam cih leh Israel mite hong zang uh hi. Israel mite Pasian hoihna, Pasian thei napi uh in amaute in a Pasian kua hiam cih mu napi uh in amaute in Pasian deih lo ahi milim biaknate mah hong zang veve uh in ah, ahi zongin tuate kawmkal pan mah in ah Pasian in amaute mawhna a maisak theih nadingin ah mawh thum theih nading Topa'n na hon kik a, Moses ngiat in amaute adin mawh thumna hong neihsak tak ciangin Pasian in amaute mawhna na maisak zel hi. In tuni in ah mawh kisikna le mawh maisakna i cih a siang takin ah khat khit khat i lesson in hong hilh bang ciat ngiat ciat in ah i siate in hong hilh to ding ahi hi. Tua ahih manin, i vai khempeuh ah a tawp dong, a nai khat a cin dong bangmah buaina om het lo a Topa in hong zawhpih nadin kei tawh thungetna nei ni maw. Vana om kote kong biak uh Pa Pasian, Topa tuni-in mawh kisikna le mawh maisakna thu hi a, tua mawh kisikna zong ko le ko a kisik theite hi lo, nangman Kha Siangtho tawh a kisik dinga na nong sep takteh a kisik thei pante hi lai ka hih manun, Topa tuni-in ka sin ding thute late uh Kha Siangtho mah in ka tel nading uh Topa na nong sep a, a gen ding siate tungah Kha Siangtho nong tunsak a, a za ngai dingte tungah Kha Siangtho lawnna nong ngahsak nading le ka hun ka vai uh a tawp dong bangmah buaina om lo a ka zawh nading uh Jesu Khrist min tawh hong ki-ap ung, vana om kote biak Pa Pasian aw. Amen. Tuni-in ah lungdam mahmah ei. Tu tawlkhat sung eite tawh damlohna hangin ah hong kihel thei lo Sia Lian Pau tuni-in eite tawh hong kihel thei. Topa kammal eite tawh a kibangin ah pulak khawm thei dingin eite lakah hong kihel ahih manin ah nakpi tak lungdam hang. Tun a masa in ah Sunday ni hilhcianna hong hilh dingin Siapa Sia Lian Pau amah sam pah ni maw. Hello. Aw, kiza heng guai. Kiza mah ei. Lungdam ei. Ka ut luat man hi na. Tua ka gen masak penpen ci ni. Tuni a Sunday ni a i gen ding tawh kisai in ah, tangthu thu thum ci ni ngei. Khatna Lai Siangtho in hei Martha le Mary tangthu Topa Jesu a lenglahna khat hi cin, a nihna ah i theihsa kisikna man le man lo ah i la Peter kisikna le hi Judas Iskariot kisikna hi cin, a thumna ah puanpi tawh kisai in ah Adam le Eva. Tua teng thum gen ni ei, hun tomcik sungah a thulu ah kisik ding zekaisak ci-in ei lai-ah na om in ah, Luka a lian 10, a neu 41 ah en le hang Topa Jesu in Martha kiangah, Martha, Martha aw, lunghimawhna hau lua teh, tua mana na lunggim hi ci, cih tawh kisai. Topa Jesu in Lazarus nak it mahmah ahih manin, Bethany khua a om Lazarus te kiangah a hawh ciang, hih lai-ah a tangthu i theihsa a ci ni ei. Mary in ama khephungah na tu in, Martha in lengla na do. Tua lengla a dona pan amah manlah kisa in Topa Jesu kiangah, Topa aw, Mary zong huhsak dih ve cih thu ci ni maw? Hih lai-ah i deih lesson mun tun nuam hi ve. Mary pen lengla do hi in, oh, sorry, Martha pen lengla do hi in, Mary in Jesu thu ngai in. Tua laitakah Jesu in a gen bang thu a cih thu maw i thei hiam? I lesson in hong genna ah Topa Jesu in a gen thu pen maw, gupkhiatna thu, gup ngah nading thu hi ahih manin tua sang a thupi zaw om lo. Tun thu a ngai hih lesson hong ngaihsak mite khempeuh ei le ei kingaihsun ni. Pasian Mary bang i hi zaw hiam, ahih kei leh Martha dan i hi zaw hiam? Ngaihsun leng a tangthu ah Mary le Martha tangthu hi lele i cih hang a taktakah hong hilh nop maw nang le kei hi ei. Hih hun nunungah Pasian thu bangzah in i lawp hiam? Sabbath ni-in Pasian deihna bangmahin Sabbath i zang hiam, ahih kei leh tanau kikholhkhopna, meeting neihna, zivakna, bawlung suihna, game etnate in i nei hiam? Tua pen nang le kei hong hilhna hi ci-a i san theih ding deih ing ei. Tua khit ciang a nihna tangthu ah pai leng zo kei kha leng maw. Kisikna a man le a man lo. Topa Jesu vai tawh kisai-in Peter in a ka khuanteh kisik ahi ve. Peter kisikna le Judah Iskariot i kisikna bang kilamdang. Judah Iskariot zong maw kinaksik, en lecin Kaiapha mai-a a om laitakin Topa Jesu kihena a om pen ama ngaihsutna a metdok ning, si het lo dingin, that zo lo dingin ken la sum ngah ding a ci kha ahi ve. Ahi hang kihen sak ngeungau mawkin Pilat mai ahi zongin Kaiapha mai hi tua kamsangnu genna pen Kaiapha mai-a a din laitak bang a mai-ah Judah Iskariot va pai in, a mai-ah bok in maisak nang ngen hi ei. Bang hang Jesu in pia lo, bang hang ahi ding? Tua khit takteh amah zekai luai ngei, zekai luai ngei ci-in nakpi-in awngin gui-awkin si hi. Peter le a ka khuan khitteh Jesu tawh ken kha in, thakhat thu-a pusuakkhia in Gethsemane huana Topa Jesu a thungetna ah a zan thapai in thu ngenin kapin khitui luang ngen hi. Hih lai-ah Judah Iskariot kisikna le Peter kisikna bang kici lamdang. Peter kisikna pen maw, nang le kei mah hong hilh dingin na ngaihsun un aw. Hih Judah Iskariot kisikna dana i kisik khak leh sorry, mai het lo ding. Peter kisikna pen mawhna mudah taisan khatvei bek hi kik nawn lo. Judah Iskariot a pen a mawhna poisa lo, a gamtat poisa lo, ahi hang a thuak ding lau. Tua nam nih om ahi aw, nang le kei a ding hong hilhna hi ci-in la ni. A thumna minute khat khawng bei om ta maw kai teh. Puanpak silh tawh kisai in ah, Adam le Eva Eden huana mawhna a bawl ma un Pasian in puanpak silhsak hi ei. A guaktanga om hi lo hi ei. Ahi hang mawhna hong bawl uh ciang a puanpak a lakkhiat teh a guaktanga om hi in, tuate a mai uh zumin theiteh a khui uh ahi ve. Ahi hang tua theiteh khui bek tawh piang lo ahih manin Topa Pasian in ah, tuuvun tuu thatsakin a vun puanin sil uh hi. Hih mun takah tua tuuvun pen Topa Jesu dikna puan lim hi a, vantung gam i tun nadingin maw, tua puanpak hong silhsak a, i puan hoih lo hong lakkhiatsak pen a taktakin tua lesson sungah na sim le uh cin, a puan lakkhiatsak a cih pen a gamtat hoih lo khempeuh ahi ve. Tua puanpak pen Jesu gamtat khuahek hi aw. Tua pen i theih ding maw? Tua manin Jesu nuntak bang, Christ Object Lesson sungah zong Jesu bang nuntakna i neih lian khit teh, "He will come and claim them as his own," ci ahi ve. Lungdam mahmah ei, tua ciang ka hun bei ta ei teh, i a za ngai mipiten phattuamna i neih nading ci ni aw. Lungdam ei. Le Monday ni tawh zom suak ni. Monday ni pen a thulu Kha Siangtho tawsawnnate, tawsawnna cin khiang in ah, Lai Siangtho mun ah bel inspiration pen tawsawn kici lian kei in, humupna kici maw, zong Kha Siangtho in tawsawn takte, hong sawl tak ciang a, a kitangte hiang cih en suk ni. Bang tawh gente hiam cih leh, a lai siamanu in a lai atna sungah a zi tawh kigamlatna uh a ngaihsut ciangin khial a kisa hi. Zi tawh kitawng leng, keudan nuam lo, thu kingaihsun kik in khial kisa hi ci maw. A zi tungah kamkhauh in, paugawp in, a kampaute zang lo phet lo ahi lam pen thei hi. Ahi zongin a ngaihsut kikkik ciangin amah a kilawm banga a gen ka hi lel ve cin kihehnem tawm hi, a lungsim ah pen a zi hehsak ing ci pen kisuangtak veve hi. Tua bangmah lianin i nuntakna et thei ding pawlkhat om hi. Hih bangah kampau, zite tung khial in ah, amah kam tam vial ahih ciang ka cihsuk giap ahi ve ci a, kihehnem kik le kisuangtak veve cih pen tuni in ah nang le kei in ah tua bang ngaihsutnate na kingei na seh hiam ci hong dong hi. Dana le ei le ei i ki-awng hon nadingin a gingkhia ngaihsutna le kampaute tua bangte mah ahi. Awng hon nuam, mah gilo ve, ka cih mah ding ahi ve. A ianga dahna ang piantak cianga la thum nuam, la thum zo lo. Na khatpeuh i sepkhelh ciangin dahtak hi ngei ci-a i paukhiat pen kuamah pen haksa kisa hi. Ahi zongin kizopna a thahatsak le lamkik nadingin a kisam kampau khat na hi gige hi. Ei le Pasian kikalah kizopna zong tua bang lian mah hi. I mawhnate, i mawhkhaknate Kha Siangtho in ah a phawk kik dingin hong tawsawn hi. Hih tawsawnna tawh i lungtang in ah kitoksuah in khat veivei baihlam takin ki-awng hon tei na piangin, aw neu khat in ah Kha Siangtho in mawhna hong phawksak hi ci-a John 16 a neu 8 a gen bang lianin aw neu in hong paupih hi. Bangzah in tua aw neu manpha hiam? Topa hong piak cit, hong cit piak letsong hi ci. Luka 11 neu 13 in lecin, amah tawh kithuahna ah kigamlatna i puahphat nadingin ah Topa in ah hong tawsawnna, bilvuhna tawh eite hong paupih ding kisam ahihna hong phawksak hi. Hosea lian 6 a neu 1 panin ah 11 ciang tangpi in sim man kei ni in ah, a tomin ah kisik dingin ah Topa in hong thum hong nget takteh amah mah thu tawh hong kigen masa phot hi. Bang tawh gen hiam cih leh lenggui le hiang a kizop nadingin Kha Siangtho panin ah, Kha Siangtho pansan hong genpih hi. Ei thu in ah hiang in ah a gui tawh a thu thu in kizom tawm thei lo hi hang. Kha Siangtho in kiheuhkhia ciai kizom o ci-a hong tawsawn ding kisam hi. Gamtatna khat in ah eima tungah a nuam lo thu khat a piansak ciangin dahna piangsak hi. Tua pen Mangte in ah remorse ci, dahna piangsak. Bang hang dah? Hih ka gamtat hoih lohna hangin thaman hoih lo khat sang ngel ding hi tang ci-a lauthawngna. Tua pen, tua ciang bek pen kisikkikna hi nai lo hi. Na ngah ding thaman a lau hi pan bek hi teh ci hi. Hih ciangin ah ci, kisikna hi nai lo a, launa hi pan bek hi. Mawhna hangin dahna in Kha Siangtho sep hi. Na mawh tak ciangin ah Kha Siangtho hong tawsawn ciangin na a dah theihna, mawhna, mudanna na neihna pen Kha Siangtho hanga a piang thu hi ci. Honpa a dahsak pen le a lungnuam lo sak i lungsim puak pen Kha Siangtho hong pulak a, tua bang ciangin ah Kha Siangtho in ah singkhuam pangah kitamzan dingin a hong koih hi ci. Lungsim kitamzan ding. Isaiah sung bang ci a le, Topa hong san theih biakpiakna lungsim kitamzante a cih pen i lungsim kitap zan kei leh i thuak ding a lau lel a, a dah a kap hi lel ding hiam cih i dang gen suk hi. Mawhna khat sial khat sial in ah Jesu a thakin liamsak a, amah lunggimsak hih mawhna hangin thum in ah tau ding kisam hi. Tua bang tauna in ah mawhna nusiat nopna ah hong makaih hi. Khuisa ngiat, tau ngiat, ihmut thei lo Topa kiangah i om tak ciangin mawh maisak nung ah a zui, mawhna a nusia zo dingin hong makaih hi ci-in ah Desire of Ages laimai 300 ah na gen hi. Hih thuman tawh kisai na man takin et tak ciangin ah Pasian le eite kikal ah i lunggulh mawhna i zom paih ciangin kizopna khantona om thei lo hi. Pawlkhatte tun mi kap kisik ci, mai nipite na sem leuleu, mai nipite kap leuleu, tate pen mawhna zom paih, kisik kizong zom paih, yang mawhna hang a dah lo, mawhna dah lo, mu dah lo. Pasian minthanna i pua zo kei a, tua hangin Pasian minthanna kipua zo lo ahih manin, ahi zong Kha Siangtho in ah mawhna a kisik huai le a kisik thei ahihna hong phawksak veve lai hi ci. Efesa 4:13 ah. Hosea 6:1 ah a panna bang kici hiam cih leh, amaute in hong pai un, Topa kiangah ciah kik ni, amah in eite hong balgawp hangin hong damsak ding a ci. Hih ta hong balgawp cihte Manglai in torn us to pieces. Hong balzan gawp ding a ci. Kha Siangtho hong balzan ci mawk ahih tangah, mawhna balzan gawp in nasa in kisik mudah hi, mawhna peuhmah bel lawn nawn kei cih lungsim a nei ding a, Kha Siangtho eite hong balzan in ci. Hong damsak kik ding a ci. Eite hong liamsak ci, injured. Hong liamsak hangin i liammate hong tunsak ding hi lo ahi hiam ci tawh hong pansuk hi. Tua hi a, Pasian deih loh mawhna i bawl tak ciangin Topan hong satzan in, hong tennen gawp in, hong liamsak in, amah hong dam kiksak hi. I natnate hong tuamsak hi, hong tun kiksak hi ci. Tua hi a, a tomna lam gen sawm ni, hun sau to in cin. Bang hunin hih taina le kisik kik ding sapna na za hiam? Na bangci dawn kik hiam? Tu-in thungetna hun la inla, na lungtang kinemsakin, ama awte a za thei dingin Pasian kiangah ngen kik in. Topa'n thupha hong pia ciat hen. Amen, amen. Lungdam mahmah ei. Mawh kisik kik theihna, i lungsim tawng pana hong lawng Kha Siangtho in nasep zia hong hilh siapa tungah lungdam. Tu laitakin ah, kei i Facebook account sung panin ah hong en pen, live hong en pen 36 bang kipha in ah, comments pen 13 bang hi in ah, hong share sak 36 bang hi. In tua pen kei lam pan hi in ah, a dang lam pan mi bangzah hi ding hiam thei lo. Kei pen a meng hi lian lo ka hih teh, kei sang zong tam zaw kha thei maw. In lungdam mahmah ngei. In tu-in ah, Tuesday ni ah mawh kisikna taktak cih tawh kisai-in, mawh kisikna taktak cih tawh thulu tawh en ding hi hang. In mawh kisikna i cih pen i lesson at nu in thupi mahmah, a kitel mahmah dingin thu nih tawh hong hilh hi. In tua thu nih pen bang hiam cih leh a khatna ah i mawhnate hanga lunghihmawhna, nasakna, dahna, tuate hi ci. I mawhna, den in ah gen khin, i thuak ding dan hi lo, i bawl mawhna hangin ah dahna, lunghihmawhnate, nasaknate hi ci. A nihna bang hiam cih leh lungsim siangtho taka tua mawhnate nusiat ding khensatna hi ci. Tua ahih manin ah mawhna pen a masa, step masa bel mi tampi takin experience kha ding hi hang. I nuntakna tua a masa pen experience tek kha ding hi hang. Tua pen kisikna taktak i tun theih nading kal masa hi pan hi. In kisikna taktak i ngah theihna pen tua mawhna panin ah bawl nawn lo ding, tua mawhna pan taikhia ding, mawhna nusia ding ci-a khentatna, tua khat, tua taktak pen kisikna taktak ciang hong tung pan cih hi ahi hi. In hih lai-ah kamsangnu in bang thu na gen hiam cih leh, Desire of Ages laimai 555, 556 te ah kisikna taktak ah kipuahphatna, reformation, kipuahphatna taktak a om lo kisikna cih pen kisikna taktak hi lo hi, na ci hi. Kisikna taktak i neih leh i nuntakna kikhelna taktak, kipuahphatna taktak om ding hi. In Pasian i hong hehpihna hi, Pasian i dikna puanpi in, hala, tatkhiatna puanpi in kei hong tuam ta cia i awt tua tatkhiatna puanpi, Jesu dikna puanpi in a kisik lo mawhna, tua mawhna a nusia nuam lo kisikna maw, aina, in Pasian kiangah mawh taktak ing cia a thum lo, mawhna a nusia nuam lo, tua bang mite Topa dikna in tuam lo, khuh lo hi. Kisik ing cih ziau tawh Topa dikna in hong tuam lo, Topa hoihna in hong tuam lo hi. Kisik kikna man taktak nei a, tua mawhna panin ah taikhiat ding, mawhna nusiat ding khentatna i neih taktak te bek tua Pasian dikna i tuamna a kingah pan ahihnate hiang gen hi. In mawh kisikna i cih taktak pen i nuntakna sungah i kipuahphat theih nading, i nuntakna sungah i kikhel theih nading, i zia i tong i kikhel theih nading, i gamtat luhek zia tua khempeuh hong uk theih nading, tua dinga kisikna hi. Mi tampi takte kisik napi in kikhelna om lo, tua pen kisikna taktak ahi loh zia tunin i lesson in hong ngat ahi hi. In tua kisikna taktak i ngah nadingin ah bangin ah kisikna hong pia hiam cih leh, Roma a lian 2 a neu 4 sungah Pasian hehpihna, Pasian nemna, Pasian zaidamna, Pasian hoihnate, tuate i tel i theihna in mawh kisikna ah hong kalsuanpih na hi hi. Mawh kisikna hong guan na hi. In Step to Christ sungah bang ci hiam cih leh, tua ahih manin tua Pasian dikna, zaidamna, hoihnate i tel theihna pen koi pan ngah ding? Lai Siangtho simna pan. In tua khit tak ciangin mawhna bang hiam ci hong lak ahi Pasian thukhamte bang hiam ci a i ngaih, lungngaih ngaihna pan. Khrist i nuntakna sungah a phutkhak haksatnate ahi zongin a thumanna, a cihtaknate i ngaihsutsutna pan le Pasian i sianthonate i ngaihsut theihna panin ah kisik kikna hong guan hi, ci-in ah Step to Christ sungah na guan hong gen hi. Tua ahih manin tuni in ah tua ki-it, tua Pasian itna in nang lawng hiam? Pasian hoihna in nang lawng hiam? Pasian dikna in nang hong phawk hiam? Kha Siangtho lawnna le Kha Siangtho phawksakna i ngah hiam? Tuate in mawh kisikna taktak hong guan hi. Ina, den ina Sia Lian Pau in mawh kisikna a man le a man lo hong gen khin ahih manin tua tawh pai ni in mawh kisikna taktak i cih i lesson in tuni-a hong gennate phawk in. Tuni in mawh kisik takpi na hih leh na nuntakna kikhelna om ding a, kipuahphatna om ding hi. Kisik kik ing ci-a kipuahphatna om lo, kikhelna om lo pen kisik kikna taktak hi zo nai lo hi cih i lesson in hong hilh hi cih tua teng tawh, kei hih Tuesday ni a khum hi ni in ah, a zomah Wednesday ni-ah hilhcianna hong hilh to ding ah Sia Sawm Lian sam to ni. Lesson hong en Khazih sungah sanggam le nau khempeuh a masa penpen in ah lungdam hong ko nuam ing. Tuni Wednesday ni kei kong gen ding lesson thulu in ahih leh a kicing hehpihna cih thulu hi. Hehpihna cih kammal i zak ciang bang, i lungsim ah bang suak hiam cih leh, khat veivei ciang mawtaw speed i pai loh dipi zah i pai laitaka palikte hong pai in ah, i mawh i khialhpi mah hehpihna hong nei in ticket hong piak sang hih dan speed tawh pai nawn ken, mawh maina hong pia ing, hong hehpih ing cih i lungsim ah om thei hi. Pawlkhatte a dingin ah hehpihna kammal i zak ciang i nu i pa hong hehpih, i sanggam, i u le nau, i naseppih, i boss-te hehpihna nei, lungsim a nei mite pen ki-it kingai in kiphawk ngiat hi. Tuni in ah lesson at nun a kicing hehpihna a nei pen palikte, i boss-te, i sanggam, i nu le pate zong hi thei mah a, ahi zong tuate sang a bulpi pen in kua hiam? I biak Pasian ahihna Lai Siangtho tungtawnin hong gen hi. Lesson at nun ah a kicing hehpihna cih thulu koi mun, Lai Siangtho mun hong siksan hiam cih leh Paikhiatna lian 34, a neu 1 pan 10 hong siksan hi. A vekin sim man lo ding hi hang, ahi zongin ah bang piang hiam cih Paikhiatna lian 34 i sim ma-in 32, 33-te ah Sinai mual tungah Mosi thukham 10 Pasian a piak laitakin Israel mite in ngak zo lo, milim na bia, na gualnuam, Pasian na mangngilh in a om uh ciangin Mosi heh mahmah in ah Pasian khut ngiat tawh kia thukham 10 pen hong sattam mawk hi. Tua hong sattap khit ciang Israel mite mawhna le Israel mite khialhna Pasian in sun le zan ah a ompih, a khedap na leng uh kilaih lo kum 40 sung a kep a cinten pen Pasian a nungngatsan ciangin ah Mosi, Paikhiatna lian 34 sungah Mosi in Topa mai-ah thum in ah, Topa aw, na maitang mu nuam ing, nang tawh kiholim nuam ing, na hoihna, na vangliatna hong lang in ci-in Mosi in a na nget ciangin mual tungah amah bek pai in ah, tua Pasian tawh amah, Mosi le Pasian amau tegel bek a kimuh laitakin Paikhiatna lian 34 a neu 5 le 6 sungah bang ci hiam cih leh, mei sungah Topa kumsukin tua lai-ah Mosi tawh ding a, Topa in ama min a pulak hi. Ama mai-ah Topa pai-in, Topa, Topa, hehpihna nei a dik Pasian, lungduai in itna kip le thutakna tawh a dim, ci-in ah Mosi in Pasian hehpihna, a kicing hehpihna a neihna nam thum, Topa aw, hehpihna na nei hi, a dik Pasian na hi, a lungduai, itna kip, thutakna tawh a dim Pasian na hi, ci-in ah Israel mite, a mipihte i mawhna, gitnat lohna le a khelhna Pasian mai-ah a mawhsak, a mawhnate a maisak nadingin na thum hi. Paikhiatna lian 34 a neu 5 le 6 sungah bang ci lai hiam cih leh, Mosi in Topa tawh kimuh ciangin, a tul tampi a itpa, gitlohna, langdona le mawhna maisakpa na hi hi, ci-in Pasian pen a kicing hehpihna a nei bek hi lo, mawh maisakna a neipa ahihna Pasian tawh kimuhna na pulak khia hi. Mosi in Pasian tawh kimuhna hih Paikhiatna lian 34 a neu 9 a tawpna bang na ci lai hiam cih leh, Topa aw, na mai-ah maipha ka ngah leh, Topa ko tawh hong tonsak in, hih mipite ngawng khauh a ahi ta zongun, ka gitlohnate uh kote mawhna hong maisak inla, na luah dingin hong sang in, a ci hi. Tuni-in hih a kammal tawpna, tu ABN ah lesson Wednesday nu a gen nu-in ah, a Hebrew kammal in ah, ko tawh hong paikhawm in, ko tawh hong tonkhawm in, ko tawh lam hong lak in, ko gei-ah hong ding in cihna kammal hi ci. Mosi in Pasian pen a kicing hehpihna ahihna, Israel mite in bangzah takin mawhna, khialhna nei hang Pasian mai thumin Pasian in a hehpihna hong lak hi. Tua mah bangin lesson at nu-in a kicing hehpihna nei Pasian Israel mite hun bek hi loin Calvary ah singlamteh mai-ah nang le kei i kampau khialhna, mi simmawh khakna, mi langbawl khakna, i khialhna, i gitna lohna khempeuh Calvary mual tungah zuan leng Pasian in nang le kei mawhna bek hong maisak hi lo, leitung bup mawhna puakhia dingin Sinai mual tungah Mosi tawh kiho in ah Israel mite mawhna a maisak mah bangin tuni-in ah nang le kei mawhna zong hong maisak, hehpihna tawh nang le kei hong ngak lai hi. I tawp nadingin ah lesson at nu-in Lai Siangtho kammal nih a na koih sim nuam hang. Roma lian 6 a neu 23 sungah mawhna thaman in sihna hi a, ahi zongin Topa Jesu tawh kipawl manin Pasian hong piak hong tawntung nunna ahi hi. Tua kicing hehpihna, tuni-in nang le kei in mawhna mai bek hi lo tawntung nunna i ngah theih nading Topa in hehpihna hong nei hi. Roma lian 5 neu 8 sungah bang ci lai hiam cih leh, eite mawhna i neih laitakin eite adingin Khazih hong si ahih manin eite hong it mahmah thu hong lak khin hi. Roma lian 6 a neu 23 sung mah, den a i simna tawpna, Roma lian 5 neu 20 te ah bang ci lai hiam cih leh, khialhna tamna munah Pasian hehpihna tamzaw kan lai hi. Tuni-in Wednesday lesson ah kammal khat i ciapteh theih ding bang Lai Siangtho kammal hiam? Roma lian 5 a neu 20, 21. Khialhna tamna munah Pasian hehpihna lian zawzel hi. Khialhna a tamna munah Pasian hehpihna lian zawzel hi. A kicing hehpihna nei Pasian i biak manin tuni-in nang le kei i mawh i khialhna, i kicin lohnate Pasian in a hehpihna tawh hong tuam hi cih tuni-in ah lesson hong ngai sanggam le naute hong za a kuamah tek tungah tua hehpihna nei Pasian zuan ni cih a kuamah tek tungah hong zawn nuam ing. Lungdam. Ai ve, lungdam mahmah ei. Ina, tu laitakin ah live hong en, kei account panin ah 50 val bang om ahih manin ah nakpi tak lungdam a, hong share sakte tungah zong nakpi tak lungdam, na share sak lai un la. In hih hotkhiatna thu ah, mawh kisikna le mawh maisakna thu ah teltaka Topa itna, Topa hotkhiatna vaihawmnate i tel nading hong hisak ta hen. In tua bek tham loin ah, i mawhna khempeuh i thum tak ciang, i mawhna khempeuh kisik kik theih nading hong vaihawm ahi Pasian hehpihna. I mawhnate i pulak tak ciangin zong i mawhnate a om zahzah mah, maw, tua Pasian hehpihna kicing lua ahi zia Wednesday ni tungtawngah i zakna manin zong nakpi tak lungdam hang. Tuni pen thu, i pawlpi sungah NA, North American Division sunga om Zomi NAD sungah dahna mun nih taka hong tung ahih manin le siate a tuamtuam buai tek, buaina kinei tek ahih manin ah tuni-in ah siate kim takin ah ki om zo lo hi mah ta leh, tuni-in ah hih lai-ah Sia Sawm Lian ahi zongin, Pa Tulsa panin ah Pa Thang Kimte, Pa Kim Thang Kimte ahi zongin ah amau Pasian nasem ding lawp takin ah hong huh manin ah, kisap hun hun ah i sap tak ciangin ah kei man keng e ci loin a vai dang khempeuhte nusia in Pasian nasem ding hong kihelna tungtawnin ah amau tungah zong lungdam i ko hi. Nakpi tak i lungdam hi. In amaute zong Kha Siangtho in hong zang in, hong zang a, amaute hangin ah Kha Siangtho lawnna a za ngaite ten zong ngah kim dingin i lamen hi. Tu-in ah Thursday ni a manpha penpen puan tualpi maw taw, puan pak i ci diam. A manpha penpen puan tualpi cih tawh kisai in ah hong hilhcian nang pia dingin ah Tulsa pan Pa Thang Kim Tun amah sam ni. A le, tuni i thulu ding pen a manpha pen puanpi cih thulu hi in cin, na ngaihsun inla na puan pen a koi pen manpha pen hiam cih zong na ngaihsun nop leh na ngaihsun inla, ahi hangin ah bang hong gen nuam hi ding hiam cih i theih tawp in ah en suk ni. I puansilh in ah i leitung dinmun hong lak hi. Ei Khristian ten bel Khristian puan cih bel nei lian kei leng kilawm in, ahi hangin ah Khristian khat Pasian thu um khat in ah kikhoppih ding ahih kei leh vakpih ding nangawn ahi zongin ah bang puan namte silh leng kilawm ding hiam cih pen a khen theite hi hang. Tua mah bangin ah i dinmun hong lak hi i cih mah bangin ah, hia puan a silh leh tuate, hia puan a silh leh tuate ci-in ah a kumpi nasemte zong amau i puansilh a nam tawh kikhen to dimdiam thei hi. Hih lai munah ahi zongin ah bang le bang le bang hong gen nuam hiam cih leh, bang puan bang puan i silh zongin ah eite pen ci ve, Jesu puan tualpi sungah a kituncip dingte i hi hi. Hong ci se hi. Bang a gen nuam hi ding hiam i cih tak ciangin ah, Mate a lian 22 a neu 1 panin ah 14 kikal a vantung ki-ukna, vantung gam thu ahi. Kumpipa in ah a tapa a dinga, ci ni maw, mopi a na dinga gentehna tawh hong genteh hi. Tua zipihna mopawi ah pen mi khempeuh kisam tuam loin ah saptuam om hi. Tunin ute naute, tua mopawi sim dingin ei sapna i ngah hiam? Ngah hi hang, ci ni. Tua khit tak ciangin ah tua a saptuamte a om mah bangin kumpipa in a nasemte kiangah, hai le tu-in ah i mopawi mopi ding a ni a naite cing ta hi manin ah ci-in ah saptuam pheisa a piakte khatvei a nasemte sawl in ah samsak kik hi. A sapsak kik tak ciangin ah, a sapsak tak ciangin ah mopawi a sim dingte kuamah ut lo mawk hi. Tua khit tak ciang kumpipa zong a heh hong suak pian in ah, aw, saptuam vilvel kei napi in hihte pen saptak kei mawk ei maw ci-in ah, tua special taka ka sapte pen a mawk napi hi ve e le, ci hi. Tua ahih manin ah nek le dawnte zong, an le tuite zong, bawngtalte, bawngno thaute kigawh ahih manin nek le dawnte zong a ready ta. Ahih manin ah bang le bang le va pai kik un la, va sam kik un ci-in ah sapna ngahte va sam kik hi. A sap takteh pawlkhat bel pai hi tuak. Bang hiam cih leh pawlkhatte pai loin, thusim loin ah lo kuansanin, a sumbuk saite uh zuatsanin amaute hoihsakna lampi tekah pai ciat uh hi, cihsak mawk hi. Ahi zongin ah tua bang ahih mawk leh ci-in ah lamdung lamvai va pai mai un la, na muh khempeuh hong sam un ci-in ah mopawi sim dingin nasemte sawlkhia hi. A tua bang taktak ciang bel mihoih tawh, mihoih loh tawh mi tampi tak hong ngah in ah mopipa inn sung i dim let in ah mi hong om bilbel hi. Tua leh kumpipa zong lenglate do dingin ah kileh kawikawi in ah a va nohset kawikawi tak ciangin mopawi puan ahi, mopuan ci ni maw, pawi puan a silh lo mi khat na om ci ciat hi. Tua ahih manin nang pen bang hanga pawi puan silh lopi-in lunglut thei na hi hiam ci-in a nasemte samin, pawi puan silh lo hih pa pen a khut a khe hen ci un la, lawnkhia un. A pualamah kahna le hagawina tawh om zaw mai hen, na na ci mawk hi. Hih lai munah bang lesson la ding cih pen note in ah na na ngaihsun un la. Tua tawh kizui-in ah Mangmuhna lian 19 a neu 8na Lai Siangtho hong pia in, Pasian mi siangthote gamtatna limla tua puan pen silh dingin om hi, a iangin ah silh nuam lo hi, cih thu pen a poipi penpen ahi hi. Tua bek tham loin ah Jesu Honpa i sanna le upna tungtawn pana hong kipia Khrist dikna a paubang lo ama omzia tua puan in, pawi puan in ong lak hi ci-in ah, hih lai munah step 2, oh, sorry, Christ Object Lesson, laimai 311-na ong gen hi. Adam le Evi te a mawh ma un puanpak a nel dikdik silh uh a, a mawh khit uh ciangin ah guaktanga om cih pen ong kidawk vat in, ong kilangtang a vat ahih manin ah amau tuam in theiteh khui in ong silh uh hi, ci hi. Ahi zongin ah tua amau khui tawm theiteh puan pen Pasian in ah lakkhiatsak in ah ganvun puan tawh ong laihsak hi. Tua ganvun puan tawh a laih theih nadingin gan khat in ah a nuntakna ong piakhia hi. Ei lampang panin ah sepkhiatna khat ong kisam in ah nuntakna khat bei lawh in tua theiteh puan pen ganvun puan tawh ong kilaih nadingin nuntakna khat ong sih kul hi cih pen ong hilh kik hi. Tua mah bangin ah hih lai munah tua ciangin ci, amaute khut tawh theiteh puan pen Pasian in lakkhiatsak khit, tua limla pen bang hiam i cih tak ciangin ah tua ganvun puan in i Topa Jesu ong kawk kik in, ci ve maw? Tua mah bangin ah ci, Jesu ong kipiakkhiatna ahih kei leh, mate, Khrist hong tuamna puan bek in Pasian mai-ah hong tun zo bek ding a, hih puanpi ahi ama dikna ngiat pen a kisik khate, a kisik mite tungah Khrist mahmah in silhsak hi, ci hi. Tua ahih manin tuni-in ute naute, pawi sung i lut theih nadingin pawi puan om gige napi in, sapna ngah napi hangin pai nuam loin, pawi puan om napi in silh nuam lo mawk hi hang. Mawhna tawh kituam Adam le Evi te nuntakna theiteh panin ah Pasian in a lakkhiat theih nadingin savun puan, ganvun puan tawh na tuam hi. A tuam theih nadingin nuntakna khat a bei kul a, tua nuntakna a bei bek tham loin tua nuntakna ganvun puan sangin ah a sen sang zaw pekpek ahi leuleu ahi Jesu Khrist hong kipiakhia in ah, hih puanpi ahi diktatna puan, a pau bang lo, mate, gamtat sianthona limcing puanpite silh in ah, ama dikna ngiat ahi i Topa Jesu Khrist i hong silhsak ding puan pen a kisik kha khempeuh tungah Khrist mahmah in ah hong silhsak kik ding hi. Tuni in ah i genna tungtawn in ah a za a ngai mimal in kei genna sangin a kicing zaw in ah i Topa Pasian in hong telsiamsak ta hen. Lungdam ei. Ai le, lungdam ei guai. Ena, vantungah tuuno mopawi, pawi a sim ding khempeuh mopuan tu laitakin a free in a kihawm laitak hi. A deih khempeuh a kipia hi. Tuni in ah nang na ngen hiam? Topa kiangah, Topa in a deihte nong pai un. Tui a duhte nong dawn un. A gilkialte hong pai un, van gik puate kei kiangah hong pai un, ci-in Topa in hong sam hi. Ama kiangah zuan mi khempeuh Topa in tua puan, mopawi puan hong pia ding ahih zia hong gen lungdam ei. In Friday ni-a a thupi mahmah Lai Siangtho mun nih kong sim ding a, tua khit tak ciangin ah, a tawpna lamah i hun cing ta ahih manin a tawpna lamah i pai ding a, tawpna lungdam kohna hong neihsak dingin ah Tulsa pan Pa Kim mah i cial ding maw. In Friday ni-a a thupi mahmah Lai Siangtho mun hong piak pen Hosea a lian 10 a neu 12 hi. Khaituh bangin thuman tuh in. Kei nong itna hangun a piang thuphate at un, ci ngiu hi. Ahi zongin hih lai-ah i phawk dingah khai i tuh theih nadingin ah kimawk tuh thei lo a, khai tuh nading leitang i hah siang phot kul a, i kalh khap kul a, i seknel phot a kul hi. Tua ahih manin ah tua thuman khaici a kituh theih nading i lungtang a khauh bekbak sat khap a kul ding zong na hi a, Khaici a po theih nadin sa i lungsim a nem niknek phot a kul ding hi. Tua ahih manin satkhap a kulte a satkham dingin ah Pasian i kiphal kul hi. Ei le ei satkham thei lo hi hang. A khauh mahmah i lungtangte tui a buakin satkham a nemsak dingin ah Pasian i ki-ap kul hi. Tua ahih manin bangci, kei nong itna hangun a piang thuphate at un. Jesu itna i telna, Jesu itna i theihna in i lungtang hong nemsak a, tua sungah khaici manpha thuman kituh ahihna hi hong lak hi. Note Topa keima lamah hong kihei kik ding uh a hun hita ahih manin lo thakte kalkham un. Tua hileh kei hong pai-in note tungah thupha kong pia ding hi, a ci hi. A zomah Thuhilhkikna a lian 4 a neu 3 le 4 ah bang na gen hiam cihleh, Thuhilhkikna a lian 4 a neu 3 le 4. Na mit un Baal Peor ah Topa hihna mu khin hi. Bang hang hiam cihleh na Pasian un note lak panin Peor a Baal a zui mite khempeuh susia a, ahi hangin Topa na Pasian uh a len kipte khempeuh tu-in na hing lai uh hi, ci hi. Tunin Topa hoihna i muh ding zah mu khin hang a, i zak ding zah za khin hi hang. Israel mite in a mit uh tawh mu in Topa hoihna a mu in a lenkipte hing nuntakna ngah a, ahi zongin mu gige a, a thudon nuam lote Topa ngiatin susia hi ci-in ah na at hi. Tunin Topa sapna i aw i za hiam? I lungsim ahi lo thak a bang, a la khal lo a bang, a khauh mahmah i leitangte a satkham dingin Topan ei hong sam hi. Tua a kisatkhap tak ciangin ah mawh kisikna le mawhmaina lungsimte i sungah hong om ding a, Topa thumante i sung panin hong pokhia in, itna thuman gahte i ne ding a, a la, denin ah i gen bangmah in mopawi puan, Topa dikna puante silhkhawm in ah, tua mopawi puan simna ah uniform takin ah vantungah kalto, Topa in hong lato ding ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah tua uniform a silh lote laktohna ah Topa nih veina hong pai ciangin ah laktohna kihel lo ding ahi hi. In tua uniform i silh kim tek mah hiam cih tuni-in kisit ding, tua khat i lesson in hong hilh ahi hi. In, i lesson i sinna tuni pen, comments te sim lo i hih manin ah, comment te i sim tangin ah i hun minute 3 cian lai ahih manin, kei genna sung pan hih gen beh nuam lai ing cih a pulak nuam kiukiau i om leh, hiah siate thum om lai in amau hun pia ni. Hih minute 1 tek bang nong lak uh zong maw. In sunsiah ding ci ni. I genna sung pan a kisam khat ahi zongin, i audience te i vaikhak nop ahi zongin genna hun minute 1 ta ci ni, minute 3 nei lai hang ei siate. Sia Sawm Lian, nang a na nei na? Hehpihna a nei Pasian i neih mah bang ei zong hehpihna a nei thei lungsim i neih nadingin ki-ap phat mahmah ding cih lesson atnu tungtawnin ah ken tha ngah mahmah ing ei, tua hong hawmsawn nuam ing ei. Amen. Pa Kim. Sia Dal Mang. Om nawn lo maw? Tua leh lungdam mahmah ei. Ina, i lesson a tawpna lam a pai ni na, i hun khempeuh hong makaih, i Topa tung lungdam kohna hi zongin ah, hih tuni-a a kituh khaici khempeuh Topa in leitang hoih tungah hong posak theih nading ahi zongin, thungetna, lungdam kohna thungetna hong nei dingin ah Pa Kim Cel ni, Pa Kim tawh thu ngen khawm ni maw? Vantung a om kote biak Topa Pasian, ka kipat ma un ka hun ka vaite khempeuh le ka nuntaknate khempeuh le huih lak nasepnate kong ap mah bangun Topa, nawngkai buaina om loin nong gualzawhpih manin na tungah lungdam thu kong ko masa hi. Tuni in nangma kammal, Sabbath School lesson te, na Lai Siangtho kammalte kote theih tawp suahkhia in, ka kihopkhiatnate uh Topa, ko a genkhiatte ahi zongin, a za a ngai mimal adingin nangmah tawh kinai semsemna a piangsak nangma kammalte hong suaksak ngiat ta in. Tua bek tham loin ah pawlpi sungah a dahna tawh a om mun nih bang om ahih manin Topa, hih dahna khitui Topa nangman nong nulsak kei a leh kote kihehnepna, kote kinulsakna in bangmah hi lo ding ahih manin, dahna sungah omte khempeuh nangma i hehnepna hong ngahsak ngiat ta in. Tua bek tham loin ah noptuamna panin Topa tuni hong kihel thei ka siapa uh, Sia Lian Pau zong Topa ka phawk uh hi. Noptuamnate bek hi loin dam siangthonate zong nong ngahsak ngiat ding na hehpihnate zong khatvei kong ngen kik lai uh hi. Topa tua bek tham loin ah hih bangin hun phate nong ngahsak zel mah bangin, hih bangin hunte nong gualzawhpih zel mah bangin, mailam zong Topa kote hun pha hong pia zel inla, damna lawpna tawh hih bangin ah kote a kimu kik thei zel dingin nangma ompihna, nangma i makaihnate hong ngahsak tawntung lai ta in ci-in, muan dang suan dang nei lo lungdam thu ko kawmin, hih thu teng khempeuh ka Topa Jesu min suangin kong ngen ing, sangin vantung kote biak Topa Pasian aw. Amen. Amen. Le vekpi tungah lungdam ei, mai nipi ciangin ah hih bang hun hih teng san mah vekpi in kimu kik ni. I omna khempeuh ah Topa in mimal kim a Kha Siangtho tawh hong makaih hong ompih ciat ta hen. Amen. Ci ni ei le.